Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка, тахана стигалкъекъа беттан 27-гӀа де ду. Коронавирусан инфекци хьакхаелла аьлла тоьшаллашца тӀечӀагӀъеза информаци яьржинчул тӀаьхьа шинарин дийнахь дуьххьара гайтина Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Цуьнан Telegram-каналехь зорбане даьккхинчу суьртаца чӀагӀдо эпидеми ца яржийта Ӏалашонца вовшахтоьхначу оператив штабан кхеташонехь Соьлжа-ГӀалахь Кадыровс дакъа лаьцна бохуш. Дахначу кӀирнах База Telegram-канало, иштта ТАСС, Интерфакс агенталлаш яздора, Кадыров коронавирусан инфекцица Москва дарбан цӀийне дӀавигина бохуш. Ткъа ша Кадыровс цхьана а кепара комментари ца йира оцу хаамех лаьцна. Ӏедалан векалша дӀахьедора, нохчийн куьйгалхо могуш вац бохуш яьржина информаци цуьнан мостагӀашна кара ю, иза могуш ву бохуш. Оцу оператив штаб цхьаьнакхетарехь коронавирусан инфекцин пандемица къийсам латточу белхахойн мукъа хан а, балхара цӀахь сецар хила йиш яц аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. ТӀом бу кхара. МостагӀа гуш воцуш, амма Ӏаламат кхераме. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан белхахой а, Росгвардин эскархой а, лоьраш а кху къийсамехь мел волу массо а къахьега дезаш ву, цхьа а де юкъара ца долуьйтуш аьлла дӀахьедина Кадыровс. Хетарехь, хьалхо изоляцин раж лагӀйийр ю кхаа муьрехь аьллехь а, нохчийн парламентан спикеро Даудов Мохьаммада бахарехь, карантин малъеш шолгӀачу муьре цкъачунна бовла дагахь бац Ӏедалхой. Карладоккху, республикан урхалхочо шен-шен муьрехь карантинан раж лагӀъеш план тӀечӀагӀйира. Хьалхара мур берзо безаш бара кху беттан 27-гӀачохь. 113 цомгуш стаг дарбан хӀусамашка схьакхачочу юкъанна хӀинца а хьалхе ду хьалхара мур берзийта. Нагахь санна хӀора денна оццул нах схьакхоьхьуш хилча, хьал ледара ду, аьлла Даудовс. Официалан зерашца, Нохчийчохь ун даьлла хиларца билгалваьккхинера 1162 вахархо. Царах 13 велла, 694 пациентан дарба хилла. Шен дена а, тренерна а ковид-ткъайоьсна ун даьллачул тӀаьхьа Дагестанера UFC-н чемпион Нурмагомедов Хьабиб реза ца хилла шеца вирус юй хьажийта. Хьайх таллам байта аьллачу лоьрашна дуьхьало йина Хьабиб, чолхечу хьолехь волчу шен дена оьшу терго яхьара аьлла дехар деш. Карладоккху, Маршо радионо яздира хьалхо, Нурмагомедов Абдулманапа гонерчу цуьнан накъосташа дийцира, иза пехий шина а агӀор пневмони йолуш ХӀинжа-ГӀаларчу дарбан хӀусамера Москварчу лоьрашна тӀевигина, цигахь хӀуллучу аппаратах воьзна а ву аьлла. UFC-н чемпион Нурмагомедов Хьабиб шен Инстаграмерчу агӀонехула хьал довзуьйту шен дегара. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайтехь, социал машанашкахь.